Dregið hefur úr virkni í Mýrdalsjökli. Viðgerðir á hringveginu við ána Skálm ganga vel en bændur á svæðinu sitja eftir með ónýtt tún og tínt fé. Þeir telja ráðamenn hafa sofið á verðinum. Sitjandi forseti Venezuela og mótframbjóðandi hans segjast báðir hafa borið sigur úr býtum í forsetakosningunum í gær. Örvæntingar gætir hjá þeim sem flúið hafa landið, fæst treysta sér til að snúa aftur heim. Forstjóri Þjóðskrár segir flókið að breyta reglum sem urðu til þess að fósturforeldrar mistu aðgang að upplýsingum skjólstæðinga sína. Lausn á þessum vanda sé þó í sjónmáli. Ísraelsmenn hóta hörðum hefndaraðgerðum í Líbanon eftir árásir þaðan helgina. Þjóðarleiðtogar hafa hvatt stjórnvöld í Jerúsalem til stillingar. Nýjar hliðar á persónu Gísla og Uppsölum er viðfangsefni sýningar sem settur upp í íbúðarhúsi einsetumannsins fræga í Selárdal. Komið sæl. Viðgerðir á hringveginu við ána Skálm eru í fullum gangi. Búist er við að vegurinn verði tilbúin fyrir helgi. Rafleiðinni í Skálm hefur minnkað til muna. Engin merki um hlaup óróa síðasta sólarhringin og mælingar Veðurstofu Íslands benda til þess að jökullinn sé að jafna sig eftir atburði helgarinnar. Það mun hringvegurinn við ána Skálm líka gera bráðlega. 700 metra vegkafli austan við brúna yfir Skálm var illa farin eftir hlaupið. Verktakar hafa ekki setið auðum höndum. Í allan dag hafa vinnuvélar ferjað grjót og sturtað við hlið vegarins svo hægt sé að jafna hann í hæð á ný. Áfram verður umferðstjórnað einbreiðan veg á meðan unnið að viðgerðinni. Reiknað með að verkinu ljúki fyrir helgi en að hægt verði að hleypa á umferð í báðar áttir fyrr. Verkstjóri biður ökumenn að keyra varlega vinnusvæðið. Björgunarsveitin Víkverji stjórnar umferðum veginn eins lengi og þurfa þykir. Það er móttekið. Hvernig hefur trafíkin verið hérna? Hún er búin að vera mikil í dag og gengið mjög vel, fólk mjög skilningsríkt og þetta gengið mjög vel. Áttu verið eitthvað ákveðið, þetta eru margir bílar sem eru búin að renna bara það sem aðverð dags? Nei, það eru upp á einhver þúsund bílar. Nú bændur í nágrenni við Skálm horfa upp á eyðileggingu í kjölfar jökulhlaups. Tún og fé hafa farið forgörðum. Til stóð að slá þetta tún núna í ágúst, en það er alveg orðið deginum ljósara að það verður ekki gert í bráð. Eiginlega þetta er ekki alveg á næstunni, sko. Nei, það er alveg ljóst. Og svona er bara túnnið. Þetta er einhverjir 10 cm, drullulag hér á túninu. Gottsveit sló þetta 6 hektara tún í júní og liðið var að öðrum slætti þegar náttúran myndi á sig og jökulhlaup fór á stað í Mýrdalsjökli. Og maður átti ekki vona því að maður rétti nokkuð til nöttir að upplifa þetta þó maður kviði fyrir að þetta gætist ég. Gottsveit býst við því að plæja þurfi túnið að nýju. Því verði engin heyskapur á því á næsta ári. Og nágranninn á næsta bæ stendur í leit að fé sínu þessa dagana. Því hafði verið hleypt á tún sem flæddi síðan yfir helgina. Við sáum tölvöld að fé sem að var virtist vera allt í lagi með og svo sem björguðu þarna nokkrum hópum sem að við töldum að færi betur að annar staðar komum því svona til betri vegar en að öðru leiti komust við ekki Við komumst ekki allt svæðið, það fara út af vatni og þannig að það verður bara að bíða betri tíma. Hann segist enn ekki hafa séð dautt fé. Yfir þessum farvegum lá svo mikil grá drullu slepja sem ekki var farið neitt að þvagna af. Þannig að það gat verið hvort sem er kindaskrokkur eða steinni eða þúfa eða hvað eina sem var þarna var undir. Það rann eginn allt saman í eitt. Báðir telja þeir ráðamenn hafa sofið á verðinum og grípa þurfi til aðgerða. Við höfum auðvitað bent á það í 30 ár eftir að hún ferði sig áin farveg að það sé algjör þörf á að komin í sitt gamla far aftur því að hún kom hérna núna og svo er þess að jökulár þannig þar flætjast til og frá og þar kom allt annað staða næst og setja veginn þar í sundur á næsta ári eða þar næsta. Það er bara þannig, þetta stjáður. 2 börn voru drepin og 9 særð eftir 9 árás í bænum Southport í Englandi í dag.
Sex innan særðu eru sögð í lífshættu, árásarmaðurinn 17 ára og í haldi lögreglu. Breski fjölmiðla greina frá því að börnin sem ráðist þar á hafi verið á dansnámskeiði. Ekki vitað ástæður árásarinnar eða hvort hinn handtekni tengist fórnarlömbunum á einhvern hátt. Nicolás Maduro, forseti Venezuela, lýsti yfir sigri í forsetakosningunum þær í landi í gær og sagðist hlakka til þriðja kjörtímabilsins við stjórnvölinn. Á meðan stuðningsfólk forsetans fagnar niðurstöðunni, segja stjórnarandstæðingar vera sannferður á framtíðundi þeirra, Edmundo González, hafi fengið meiri hluta greitra atkvæða. Las convocamos, se realizaron de manera ejemplar y puedo decir ante el pueblo de Venezuela y ante el mundo, soy Nicolás Maduro Moro, presidente reelecto de la República Bolivariana de Venezuela. Y voy a defender nuestra democracia, nuestra ley y a nuestro pueblo. Queremos decirle a todos los venezolanos y al mundo entero que Venezuela tiene un nuevo presidente electo y es Edmundo González. Todo el mundo lo sabe. Quiero que sepan que esto ha sido algo tan abrumador, tan grande, que hemos ganado en todos los sectores del país, en todos los estratos del país, en todos los estados del país, en todos ganamos. Un poder electoral que tiene un sistema electoral de altísimo nivel de confianza, seguridad, transparencia. 16 auditorías se le hacen. Birta, eins og þarna mátti sjá, það sýnir sitt hverjum niðurstöður þessara kosninga. Já, heldur betur. Skoðanakannanir gáðum að kynna allt aðra niðurstöðu, að stjórnarandstæðan myndi hafa þarna stór sigur. Svo það að Maduro segist hafa tryggt sér sigur með 51% atkvæða þykir einfaldlega ekki sérstaklega trúverðugt allstaðar allavega. Framkvæmd kosninganna hefur sömu leiðis verið gagnrýnd víða. Byrjum bara til dæmis á því að vinsælisti leiðtogi stjórnarandstöðuna sem við sáum tala hérna rétt áðan, hún mátti ekki bjóða sig fram. Ýmsa frásagnir af löngum röðum og kjörstöðum og það hafa verið svona hátt flækjustig við að skrá sig hafa verið svona mörgum fjötur fót og alls konar áróður með Maduro á kjörstöðum og talsmenn stjórnarandstöðunar eins og við heyrðum það náðan, þau segja bara að Edmundo González, þeirra frambjóðandi, hafi unnið yfirburða sigur, þannig að fengið 70% atkvæðana en ekki 44% eins og kjörstöðunni tilkynntum og það eru fleiri sem að taka kosningasigri Maduros með fyrirvara. We have serious concerns that the result announced does not reflect the will or the votes of the Venezuelan people. It's critical that every vote be counted fairly and transparently, that election officials immediately share information with the opposition and independent observers without delay, and that the electoral authorities publish the detailed tabulation of votes. En estos momentos lo que nosotros queremos es que esos resultados sean transparentes. Que puedan ser verificables por todo el mundo, principalmente también por la oposición, porque lo que queremos es que cuando esos resultados sean definitivos y estén certificados por la Comisión Nacional Electoral, todo el mundo haya podido tener acceso a ellos de manera transparente y se sienta cómodo y respete esos resultados. Já, sko, utanríkisráðherrar Bandaríkjanna og Spánar, þeir eru ekki þeir einu stjórnvöld í Frakklandi hafa sömu leiðis við að sömu áhyggjur og níu lönd, stjórnvöld í níu löndum í Suður-Ameríku hafa sömu leiðis farið fram á ítarlega úttekt á kosningunum. Við vitum af mótmælum í landinu. Þessar myndir sem við erum að sjá hér, þetta eru myndir frá höfuðborginni Caracas. Þarna hafa sést er ykkur mótmæli hafa verið að breiðast út og við sjáum að herinn eða sést löggæslu aðilar eru mættir þarna til þess að passa allt fari ekki böndunum. Er þetta í beinni útsendingu? Þetta er í beinni útsendingu núna já. Þetta er bara að gerast núna. Já. Og svo við sjáum nú bara vitum alveg að þetta er bara hvergi nær í lokið. En birsta þetta nú ekki fyrsta skipti sem að það verð gripið til harkalegra aðgerða og ágreiningur niðurstöðu kosninga í Venezuela. Nei, það rétt. Það var síðast kosið árið 2019. Juan Guaidó hét hann þá forstjóri hérna sá sem fór fyrir stjórnarandstöðunni þá og hann hérna sem sagt lýsti yfir sigri alveg eins og stjórnarandstaðan gerir núna og hann naut til þess stuðnings Bandaríkjanna og flestra vesturlanda þar með tali Íslands til þess að vera réttkjörinn forseti í Venezuela. Það urðu miklar óeirðir sem kostuðu 10 mannslífa. Herinn var kallaður út.
Og Donald Trump, sem þá var bandaríkjaforseti, hann útilokaði til dæmis ekki bara að senda herinn, bandaríska herinn til þess að koma Maduro frá völdum. En Maduro satt sem fastast, sem að virðist vera raunin og það sem hann ætlar að reyna núna líka. Og þetta er svolítið svona auðvitað dapurlegt að fylgjast með því sem hefur verið að gerast í Venezuela undanfarin ár vegna þess að þetta land sem hefur yfir að ráða stærstu olíuauðlindum í heimi. En þarna gríðarlega fátækt, gríðarlega verðbólga og hérna vöruskortur mjög víða. Og Maduro segir að það sé vegna viðskiptaþvingana sem bandaríkjamenn setja á þá og meðan aðrir segja að það sé stjórnarhættir hans sem að láti þetta verða svona. Maduro hefur nú þegar verið forseti í 11 ár. Það er rétt. Og þetta er aldarfjórðungur sem að flokkurinn sem hann fer fyrir er búin að vera við völd í landinu. Og á þessum 25 árum hafa þeir náð sko yfirráðum með mjög mörgum ríkisstofnunum og löggjafastofnunum. Það er hart sótt að stjórnar andstæðingum mjög víða og allt þetta auðvitað veikir tiltrú fólks bæði á kerfinu og stjórnvöldum í Venezuela. Og þetta eru næstu 8 milljónir sem hafa flúið land hátt í þriðjungur þeirra tæpu 30 milljónir sem manna búa. Við sjáum þessa myndir líka sem hérna sína núna. Já, hérna er einmitt. Þetta er verum að sjá beint frá Caracas, höfuborg Venezuela. Og eins og ég segi, það er mjög mörg sem hafa lagt á flótta og auðvitað mörg þeirra sem vonuðust eftir breytingum í þessum kosningum, að breytingum sem að gætu einhvern veginn leift þeim að eiga afturkvæmt heim. Og það mátti sannlega alveg greina örvæntingu hjá fólki frá Venezuela sem kom saman hér á landi síðdegis í dag. Frétta kona okkar Isabel Díaz fór að hitti þetta fólk og hérna sumir viðmælenda hennar. Sumir viðmælenda okkar, þetta er frétt sem viljum að sjá aðeins einna við erum að klára þýðana, en sumir viðmælendana sem hún rætti við í dag, hérna, vildu ekki koma fram undir nafni, við vildu gerna koma við töl og segja frá ástandinu, en vildu ekki koma fram undir nafni að óta við bara stjórnvöld í heimalandinu og telja sig ekki eiga afturkvæmt á meðan Maduro þar enn við stjórnvöldin. Við skulum heyra hvað það hefur að segja. Venezuela o cualquier país de nivel mundial para que se pueda recuperar de una crisis que tiene más de 20 años, no va a ser un año, va a ser dos años, va a ser hasta más de 10 años. Entonces regresar como tal en estos momentos a Venezuela no es una garantía para nosotros, para nuestros hijos, ya que cuesta levantarlo nuevamente. Pero sí, se podría considerar en un futuro volver a Venezuela, ya que una vez que haya caído este gobierno narcodictador. O sea, ¿que tienes esperanza en volver? Claro, o sea, la esperanza siempre ha estado porque todos queremos estar en nuestra tierra con nuestros familiares, que lastimosamente tuvimos que dejar, yo dejé dos hijos en Venezuela, porque no están las condiciones dadas. Estamos claros nosotros los venezolanos que al pisar el aeropuerto de Venezuela corremos peligro. O sea, podemos ir presos, nos pueden asesinar, no tenemos derecho a nada. Nosotros ya no tenemos derecho a nuestro país, a nada. Lo que está pasando en Venezuela es grave. Ha sido un fraude electoral. Ayúdennos, ayúdennos, seamos escuchados por parte de todos ustedes. Nosotros no estamos aquí porque queremos, estamos aquí por necesidad. Necesidad de que estamos en un país inseguro, de que hacen lo que quieren. Venezuela no quiere a Maduro. Y hoy estamos aquí en representación de personas que, señores, de personas conocidas, compañeros de trabajo que están presos, que están en la cárcel, señores, y no se sabe absolutamente nada de ellos. Tenemos evidencia, tenemos fotos, tenemos todos los testigos y con base se los digo. Y me paro aquí en representación de todos nosotros y les digo, eso es un fraude, eso es un fraude. Venezuela merece libertad. ¡Libertad! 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 Ríki heims hvetja ísraelsk stjórnvöld til stillingar eftir að þau hótuðu harkalegum hefndarárásum gegn Hezbollah samtökunum í Líbanon. Nokkur flugfélög hafa frestað að aflýst flugferðum til Líbanons, utanríkisráðuneyti Norðurlandan og Bretlands vara við ferðum þangað. 12 börn og ungmenni voru drepin í árás á Gólanhæðir á laugardag sem Hezbollah þvertaka fyrir hafa framið. Á Gaza hefur brotist út lömunarveiki faraldur samkvæmt heilbrigðisyfirvöldum þar. Fyrr í þessu mánuði fannst veira sem heldur sjúkdómnum í skólpi í tveimur borgum. Þjóðskrá og tvær aðrar stofnanir vinna að því að finna lausn á vanda fósturbarna eftir að foreldrar þeirra fengu ekki lengur aðganga upplýsingum skjólskrdæðinga sína. Eins og fréttastofa hefur fjallað undanfarna daga voru fósturbörn áður skráð hjá Þjóðskrá undir kennitölu og fjölskyldunúmeri þess sem fór með forsjá hverju sinni.
Persónuvernd gerði athugasemd við þá tilhugun sem þýtti að þjóðskrá þurfti að gera breytingar og rjúfa tengslin milli lögheimilis og forsjár. Þetta er ekkit einfalt af því að þetta er varilt fóstur og tímabundið fóstur og margs konar breytur sem fylgja þar að. En það sem þarf til er að við þurfum að fá upplýsingar til okkar hvað eiga skrá, hverjir eru fósturforeldrar og hvaða gögn eigi við í mismunandi tilvikum. Þjóðskrá segir að með breytingunni í upphafi árs 2023 sem ætlað var að leysa vanda foreldra sem deila ekki heimili hafi orðið til nýtt vandamál. Með þessu leystum við mjög stóran vanda hjá foreldrum sem hafa slitið samvistum en að samanskapi kom þá upp vandamál fyrir fósturforeldra. Það er alveg hárrétt. Á meðan vandinum miðlun forsjár er óleystur, segjast fósturbörn upplifa sig ósýnileg í kerfinu. Hver ber ábyrgð á að leysa vandan? Ég á kannski ekki ein svör við þessu. Þetta er alveg flókið, þetta er rétt hjá, þetta er á mörgum vígstöðum sem ábyrgðin liggur. Við eigum hluta af henni og ég myndi segja að við og barnafjölskyldustofa og innviðaráðuneytið, við erum að vinna saman að þessu. Við erum að reyna að finna lausn á þessu og ég tel að við munum gera það, við munum finna lausn á þessu. Hún kemur ekki í dag og ekki á morgun en hún kemur. Vinstri aukamenn voru líklega á bakvið stórfelld skemmdarverk á lestarkerfinu í Frakklandi að sögn innanríkisráðherra landsins. Lestarsamgöngur eru komnar í eðlilegt horf. Skemmdarverkin voru unnin aðfaranótt föstudags, sama dag og ólympíuleikarnir voru settir í París. Enginn hefur lýst ábyrgð á skemmdarverkunum en einn var handtekinn í gær. Ce qui nous a beaucoup intéressé, inquiété, c'est qu'il s'agit de lieux de communication extrêmement précis, donc sans doute avec des renseignements de la part de ceux qui ont saboté. Donc des complicités internes peut-être à la SNCF? Je ne peux pas le dire, en tout cas ce que je peux dire c'est que c'est manifestement extrêmement bien ciblé, voilà, ça n'a pas été fait au hasard. Kveikt var í leiðslum við teina háhraða lestarkerfisins. Stjórnvöld tilkynntu í morgun að lestarsamgöngur væru komnar í fyrra horf. Fréttamiðlar fengu orðsendingu þar sem stuðningi var lýst við skemmdaverkin og ólympíuleikarnir gaggrindir fyrir að hampa þjóðernishyggju. Franskir miðlar greina frá því að hinn handtekni hafi tengsl við öfga vinstri sinnaðan aðgerðarhóp. C'est le mode traditionnel d'action de l'ultra-gauche, on l'a vu précédemment. Je voudrais pas trop avancer puisque la question de savoir si ces personnes ont été manipulées. Í nótt voru afturunnin skemmdaverk að þessu sinni á ljósleiðarakerfi. Samkvæmt lögreglu varð ekki vart við meiri háttar truflanir. Íbúðarhús einsetumannsins fræga Gísla á Uppsölum fær andlitslyftingu í sumar. Það er að setja upp sýningum þar sem framkoma nýjar hliðar á persónu Gísla. Ég geng nú til Gísla, heilsa honum og kynni mig og spyr hvort það kannist ekki við mig. Nei, það var ekki að ég maður það. Nei. Eitt þekktasti einsetumaður síðari tíma á Íslandi var Gísli á Uppsölum. Hann bjó hér á efri hæðinni í þessu einmannahúsi í Selárdal sem gengur nú í endurnýjun lífdaga. Gísli þótti einkennilegur í háttum og óskýr í tali, en margir hrifust af honum og sögu hans. Eftir andlát Gísla sinntu Árni Jónsson og Ómar Ragnarsson viðhaldi á Uppsölum. Síðan þá hafa tíminn og sunnanáttin herjað á húsið. Það sem við erum að gera hér er að heiðra minningu Gísla eins best við getum og erum að svona byrja því að taka húsið dálítið í gegn. Það var svona dálítið smá vandamál við vatn og veður og svona og vinda og þannig að það er svona búið að grotna pínlítið niður. Kári segir sögu Gísla fjölbreyttari en áhorfendur sáu á sínum tíma. Þannig var það mikið fegur í honum, það var mikið trist angist og annað, þannig að það er svona margar hliðar sem við ætlum að svona koma með og upplýsa fólk um. Gísli var áhuga maður garðrækt. Hann gróðursetti tré, sá lítinn skrúðgarð og var með jarðaberjaplöntur í glugganum. Svo fór hann að rækta rósir. Fannst að setja hann niður þær blómstra. En það var einhver sem var ekki alveg rétt fannum fannst. Þannig að hann fari hérna pantar, kemur tilbaka. Það fari hann spegla, pantaði spegla hjá hvernig sem og setti speglana hinum með við rósirnar. Þannig að fengið sólbef á báðu megin. Í sumar verður húsið gert vatnshelt og upphitað. Kári vonast til að sýningin opni næsta ágúst. Á efri hæðinni, þar sem Gísli bjó, verður Gísla stofa. Á neðri hæðinni verður upplýsingagjöf og kaffisala og kannski verður hægt að fá það rjóma út í kaffi. Gerjómi og kaffi, þetta er eini lúksusinn sem hann veitir sér. Já, það er mikro, þetta með rjóma. Já. Og það er ekki verum.
Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það er spáð vestlægari átt á morgun og yfirleitt þurrt en líkur á dálítilli rigningu fyrir norðan fyrir partdagsins. Hitinn náði að skríða yfir 20 stig á norðaustanverðu landinu í dag, en á morgun þá verður líklega hlýjast suðaustanlands með björtu veðri og hita að 18 stigum. En það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar af loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Sundfólkið Anton Sveinn McKee og Snæfríður Sól Jórunnardóttir verða í eldlínunni á Ólympíuleikunum í París í fyrramálið. Sérfræðingur RÚV býst við miklu af okkar fólki. Hann á að bara það er eitthvað mikið að gera sem hann dettur ekki inn í 100 úrslit í fyrramálið og verið það. Við sjáum flott tilþrif á þriðja degi Ólympíuleikana en okkar fulltrúar í handbolta karla fögnuðu misjöfnu gengi. Og KR og KA áttust við í bestu deild karla í fótbolta. Íþróttir hér eftir skamma stund. Og nú ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Dregið hefur úr virkni í Mýrdalsjökli, viðgerðir á hringveginn við ána skálm ganga vel, en bændur á svæðinu sitja eftir með ónýtt tún og tínt fé. Þeir telja ráðamenn hafa sofið á verðinum. Fjölmenn mótmæli eru nú í Caracas, höfuðborg Venezuela og öðrum borgum í landinu eftir að sitjandi forseti Venezuela, Nicolas Maduro, lýsti við sigri í kosningunum í gær. Örvæntingar gætir hjá þeim sem flúið hafa landið. Forstjóri Þjóðskrár segir flókið að breyta reglum sem urðu til þess að fósturforeldrar mistu aðgang að upplýsingum skjólstæðinga sína. Lausn á þessum vanda sé þó í sjónmáli. Ísraelsmenn hóta hörðum hefndaraðgerðum í Líbanon eftir árásir þaðan helgina. Þjóðarleiðtogar hafa hvatt stjórnvöld í Jerúsalem til stillingar. Nýjar hliðar á persónu Gísla og uppsölum er viðfangsefni sýningar sem sett verður upp í íbúðarhúsi einsetumannsins fræga í Selárdal. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum og veðri. Næsti fréttatími verður núna í útvarpinu klukkan 10 og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúv.is. En við á fréttastofunni, við ætlum að þakka ykkur samfylgdina þar sem af þessum degi, verið þið sæl.